Haleluya, haleluya. Khou livhuwa tshikhathi tshavhuḓi tshe Mudzimu a ri thusa khatsho. Ḓi thoma nga Phisalema 119 verse 18. Ri wane muvhali a ri vhalele yone. Psalm 119 verse 18. Amen. Bonyolele maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo yau. Amen. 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 Kha ri ḓo yamba roṱhe Psalm 119 verse 18. Bonyolele maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo yau. Haleluya. Zwino na muṅwe na muṅwe kha ḓiambele zwone uri a vulwe maṱo a vhone zwi re hafha. Muṅwe na muṅwe a ḓiambele zwone, Mudzimu mvule maṱo ndi vhone madzangara kha iyi milayo yanga. Amen. Kha ri ambe roṱhe Psalm 119 verse 18. Amen. Arali vha nga vhona madzanga re kha milayo ya hu ya hi ivangeli vha ḓo ṱuwa vho angulwa zwino. Amen. Tshitsimisa tshithu tsho ḓa tshifhingani. Ri khou tshimbila nga vese yashu afha ine ra khou ri ro i wana kha hanefha kha Psalm 119 ya hanefha kha Psalm 119 verse 9 verse 9 to 12 ri ḓo wana muvhala ri vhalele yone. Psalm 119 verse 9. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, u songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Mbiluni yanga ndi dzula nda vhulunga zwe wa amba, ndi itela uri ndi si u ṱalutshele. U rendwe ndi iwe Yehova, ntunze fhungo ḽau. Amen. Amen. Tshumelo heyi yo itwa nga vhaswa. Muṱangano wa vhatambi musi hedzo ya vhatamba nga vhaswa a tshi khou ri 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 vhudze vho vhaṅwe vhaswa. Zwino ndi ngazwo i khou ima kha haya mafhungo haya. Zwino kha ri ḓo ya kha muṅwe muswa hafha we a wana phaṱhutshedzo. Ri ḓo ya kha muṅwe muswa hafha we a wana phaṱhutshedzo na ane mafhungo a ri ḓo a kwama. Samuele yo thoma chapter 16. Ri thome kha verse 10. Verse 10 to 13. Samuel yo thoma chapter 16 verse 10 to 13. Ri wane muvhala ri vhalele. Muṅwe muswa we a vha a tshi thetshelesa vhabebi vhawe. Mudzimu a mu fhaṱutshedza. Kha ri vhale. Samuel yo thoma chapter 16 verse 10. Samuel a mbo vhudzisa Isai a ri, Ndi vhoṱhe vhana vhau vha vhatuka? Isai a ri, Ho sala murathu wavho, u khou lisa zwifuwo. Samuel a ri, Ruma muthu a yo mu vhidza. A ri nga tangi ndilo a sathu ḓa fhano. A ruma muthu a mu ḓisa. Ene o vha e mutswuku wa maṱo avhuḓi na tshivhumbeo tsha ndele. Yehova a mbo ri, Takuwa u mu ḓodze, ndi onoyo. Samuele a fara luṋanga lwa tshiḓolo a mu ḓodza e vhukati ha vhakomana vhawe. Nga ḽeneḽo ḓuvha muya wa Yehova wo ḓa kha Davida wa dzula khae. Samuele a takuwa a ya Rama. Amen. Haleluya. Ri khou livhuwa nga maanḓa nga u vhaliwa ipfi ḽa Mudzimu. Kha ḽi thome ngauri maḓuvha a fani. Amen. Maḓuvha a fani. Hu na maḓuvha a u bebwa ha muthu. Ha vha na u na maḓuvha a u aluwa ha muthu. Ha vha na maḓuvha a u vha munna ha muthu kana vha mufumakadzi. Ha vha na maḓuvha o ṱangana na ivangeli vho sa zwezwi, ha vha na maḓuvha o fhaṱutshedzwa sa zwezwi, ha vha na maḓuvha o hana u fhaṱutshedzwa sa zwezwi. Vhaṅwe vha ḓi hana u fhaṱutshedziwa ngauri vha sa zwi funi, vhaṅwe vhane vha zwi funa vha zwi wana. Amen. Amen. Psalm 119 verse 9. Amen. Psalm 119 verse 9. Na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe, nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Amen. Amen. Ndi muṅwe muswa vho khou vhudzisa na mutuka a nga tonda ngani nayo dzawe. Ha khou thoma kha ṅwana, khou thoma kha mutuka. Amen. Amen. Khou thoma kha mutuka, kha thanga ine ya ḓivha i re na vhuḓifhinduleli. Amen. Amen. A thi ri nga tshithu tshashu rine thanga ine ri na vhuḓifhinduleli, muthu a re na 21 years ndi muthu ane apfi u na vhuḓifhinduleli, u ya ḓivha zwine a khou ita. Amen. Amen. A kha heyo thanga kana a fhasi ha yeneyo, ngori zwino maḓuvha ano zwithu zwo vha zwa kha zwa shortcut. 13 years ndi muthu ane a vha na vhuḓifhinduleli, ngori thi vha khou bebisa na vhana vha zwa u na vhuḓifhinduleli, na vhuḓifhinduleli muthu. Zwino a tshi khou bebisa muthu ena 13 years, uḽa vha khou beba ana 10 years, zwa mu una vhuḓifhinduleli kha zwine a khou ita. Mara zwino Mudzimu khou vhudzisa hafha, na mutuka a nga tonda ngani nayo dzawe? Heḽi shango ḽi pfi ndi shango. Matshizulu vha ri ndi muhlaba, umuhlaba uyahlaba. Tshivenḓa tshi ri ndi shango ḽi a shenga, ḽi shenga vhadzulapo vhaḽo. Arali wa sa ḽi ṱhogomela ḽi a u shenga, ngori ndi shango ḽi a shenga. Amen. Wa dzhena khaḽo wa kunda hafha, zwa uri na mutuka nga tonda ngani nayo dzawe, upfi nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Amen. Ni zwi pfesese vhathu vha Mudzimu, ipfi ḽa Mudzimu ndi tshithu tshi tshilaho. Ndi tshithu tshi tshilaho. Na muthu uri a vhe hone shangoni ndi ipfi. Ende uri muthu a vhe wavhuḓi u itwa nga ipfi. Amen. Vha nga mu rwa muthu nga thuba hapfi, mara ipfi ḽi a mu bindulula. A songo rwiwa, a khou tou ambiwa naye, ngori ipfi ḽi a tshila. That's why zwino ro rali ri vhanna so hu na maipfi e vho khotsi ashu vha amba ngendo a ri swikisa hafho. Ri tshi yo wana ipfi ḽa Mudzimu ha vho tou vha u karapiwa, u karapiwa uri delwa ri vhe vhathu vhavhuḓi nga ipfi ḽa Mudzimu. Amen. So hu tshi pfi na mutuka a nga tonda ngani nayo dzawe, ndi uri wa ḓivhea zwa uri mutukana arali a nga tshimbila a si na ipfi ḽa Mudzimu a zwi nga naki. Amen. A zwi nga naki. U a bebya muthu shangoni, vhathu vha ri hone o bebjela mini, u na thuso ḓe kha lushaka, o tou ralo ṅwana ndo mubeba uyu muthu. Amen. Kha ḓi humbula muṅwe sibara wanga miya wa tovha zwori hoyu muthu hoyu hoyu muthu ndi sibara tshanga, o mala muzwala wanga, mara vhutshilo avha vhu tshi vhutshila ha balela na miyawo, miyawo vha o to mushela mushonga uri vha mu vhulaye, mara vha sa ḓivhi zwo vha nga muwana o vha sa wanei, u tshi ri mufha maḓi a ri thoma u nwiwa, wa mufha halwa thoma u nwiwa, wa mufha zwiḽiwa ri thoma u nwiwa, tshiṅwe na tshiṅwe a sa ḽi songo ḽa iwe. Mara avha kha miyawo a ri ḓiswa zwo tsanga na vhona vha sa ḽi, a vha sa ḽi tshithu tshavho nga zwiḓo zwino vhutshilo na vhutshila na vha na vha miya nga vha ṱanganedzi, mara e ṅwana muthihi vha mu vhulaya nga mulandu wa vhutshilo. Zwino hezwi Bivhili tshi amba i ḓivha mumatshelo ha vhathu. Na mutuka na khomba i nga tonda ngani nayo dzayo, khomba i nga tonda nga nayo dzayo uri dzi lulame, dzi takadze vhathu, dzi takadze na Mudzimu, dzi takadze na community, na muvhuso u takale nga hoyu muthu, ngauri nayo dzawe une a kanda dzone dzo fhaṱutshedzwa. Mara arali wa sa fhaṱutshedzwa u vha beapea vhathuni, habe beapea ḽi vhonaleli nyana. Muthu ane a tshi khou ita zwivhi uri ndi yone a khou ita zwivhuya, muthu ane a tshi khou tshinya u vhona nga ri ndi yone a khou wana dumo nga zwivhi hezwi. Amen. Mara zwino vha na mashudu vhane vha vhidzwa sa zwenezwi vha ḓa. Amen. Vhananga no swika afho, no swika zwavhuḓi, no swika kha vhakalaha vha re na tsini no ṱuwa, mara vha khou kona u sia na maipfi ane nayo dzanu dzi nga fhaṱutshedzwa, dzi nga tondwa nayo dzanu, kutshimbilele kwanu kwa takadza Mudzimu. Amen. Ngauri thi vhaṅwe dzinayo dzavho vha dzi shumisa dzi khou tea mabieni fhedzi. Halwani, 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 halwani. Dzimbanzheni, dzimbanzheni, dzimbanzheni. Vhuḓaka vhuḓavhuni, vhuḓavhuni, vhuḓavhuni. Ndi nḓila dzo ḓi itela hedziḽa. Khadzo phanḓa hu na lufu. Amen. A thi ralo miralo 16. Kha ḓo vhala miralo 16 verse 1. Lori hu na nḓila ine muthu o i fara ndi ya vhuni. A ri yo luga. Ḓani vha ṱavhanya. Mirero 16 verse Ani ḓivhi Bivhili. Kha 14 afha yo. Nṋe ndi ḓo zwi ndi ḓivha na vhaholeli vhanga vha Bivhili afho no ḓo vho no ḓo ntela vho ḓo mbalela Bivhili. Ḓani vhala iri mini. Hu na nḓila ine muthu yo luga a tsina hune ya u guma ndi ya lufu. Ani pfe hanefho hanefho ḓani afho kha kha 17 ni pfe. Verse 17. Gondo ḽa gondo ḽa vhavhuya ndi ḽa u ṱuwa zwivhini. U sedza nḓila yawe u ḓo londota vhutshilo hawe. Afha u nga pikisa mini? Gondo ḽa vhavhuya ndi ḽa u bva zwivhini. Mulondota nḓila dzawe u ḓo ita mini? U ḓo wana vhutshilo. Vha zwa mini? Mara arali u sa londoti vhutshilo hau ṅwananga, wo ḓa wo ḓa shangoni, u hone zwino khezwi u hone. Amen. Ende hu na reverse. Reverse ndi u fa fhedzi. Ende wa fa u si na mudzimu na mulandu. Wa tshila nḓila dza u songo luga na mulandu. Wa fara gondo ḽine ḽo guma nga lufu na mulandu. Ngapfi hu na nḓila ine muthu a ri yo luga, muthu a khou tamba nzhe a ri yo luga ye nḓila i. Muṅwana a tshi lu sema mubebi a ri yo luga ye nḓila i. A lu sema mubebi a to mu vhudza mutambuludza. Amen. Vha tshi amba nawe u tshi hanedza u tshi vha pikisa. Amen. Ndi iṅwe nḓila yo. Mara na mutuka anga tonda ngani nayo dzawe. Uri hedzo dzoṱhe zwi phumulwe zwi bviswe. Zwi phumulwe hafha mbiluni. Tshikhuna tshi bviswe mbiluni. Maṱamba a bviswe mbiluni. Swili i bviswe mbiluni. Na u tswa hu bviswe mbiluni. Na vhathu vha sa yango vhona muthu o fara tshithu. Vha to fara vha to fara tshithu vha ḓo tshi tevhelela vha vha tshi dzhia. U khou khauledza u pfuma. Kha nga maṅwe maipfi u khou nyanga u khauledza u fa. Ngori a vha nga mutendeli vhoṱhe. U ḓo wana vhane vha ḓo vha mbo ḓi nga bullet twap. Zwa fhela. Amen. Wo vha tshi ndi clever mara wa shanduka bari. Mara wa shanduka bari. Amen. Amen. Wa ri tshi fa ra sokou swika ri buse ḽi wela buseni. Amen. Amen. Vhulungani. Ri ḓo amba uri mini? U nga ḓi vula fhedzi u tshi ya phanḓa. Soko ri a buse ḽi wela buseni fukedzani. Amen. U zwi ḓivha zwa wo fa mu ita zwiwe ita zwezwo. Amen. Na muthu ka nga tonda ngani nayo dzawe. Zwino amba wo dzula fhasi. Una ndi nga zwi kona hani nayo dzanga dzi tondwe. Humbela Mudzimu a u vule maṱo. Vule maṱo ndi vhone. Madzanga ari kha milayo yao. Vule maṱo ndi vhone. Ndi pfe maipfi ano khou ambiwa. Vule maṱo ndi vhone. U vule mbilu yanga iyi. Ndi pfe zwine zwa khou ambiwa afho ngori ndi vhumatshelo hau hezwi. A thi khou tumbuka u khou takuwa zwino mutomba u khou dzhena shangoni a u ḽi ḓivhi. Shango pfi ḽi ḓo u shenga. Mara ḽi si u shenge vhulunga vhulunga ipfi ḽa Mudzimu. Uri ḽi lugisele nḓila. Amen. U sa pfa vhananga ndi vhutsilu. Amen. U sa pfa ndi vhutsilu. Ngauri vhutshilo a u vhu ḓivhi. U tshi funḓedzwa nga vhahulwane uri lugisa nḓila dzau. Uri hafha na phanḓa ipfi ḽa Mudzimu ḽi u lugisele na muṱa wau. Ḽi u lugisele na mishumo yau. Ḽi lugisele na zwoṱhe zwine wa zwi lila ḽi u lugisele ḽi u fhe na mutakalo. Amen. Kana u mbudza uri arali muthu a tshi a tshi sa kovhela a songo daha nyaupe. Ari a tshi daha a tshi daha ya mufunza uri u songo tamba. U songo tamba. Tshimbila u tshi nukha. Ende hayani u songo ya i to ḽa dustbin. To ḽa ngo humbela. Mubebi wayo muthu uri mini nga muthu. Amen. Mandi ambe maṅwe mafhungo. Khou vhona vhana vhanga. Hezwi no vhidzwa so ni phanḓa ashu so. Mudzimu kha ngori ni vhe na mbebo yavhuḓi. U thoma lulama iwe. Mudzimu a korekana na mbebo hafhaḽa. Arali u songo luga iwe ndi zwezwo. Amen. Kusedzea muthu khoyo dzula u kha ḓivha na 20 years kana 15 years u khou funa u mulela for 60 years e afha a khou daha nyaupe. Muhwalo ndi wani? Ndi wo wa hana ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ri na mutuku a nga tonda ngani ṋayo dzawe, wa ri hai hezwi zwa vhakala nṋe ndi nga si zwi kone hezwi. Khou gidimisa dzi fesheni, ndi khou gidimisa miḓifho ya shango, khou gidimisa miḓifho ya shango, mara a u nga gumi kha wa muswa. Ende u tshi ya phanḓa ngei u ḓo kana zwe wa zwala. Amen. Zwi khou vhavha nga maanḓa. Na ḓuvha nṋe ri a zwi humbula zwithu ya zwi tama hezwi zwithu. Kha vhe ri vho ro pfa ipfi ḽa Mudzimu ri tshe vhaṱuku, ra ḓuvha ri songo ḓa nḓuni ya Mudzimu ro no vha zwikirepe. Naho ni khou ri vhona ri khou hwenya hwenya afho, ri na mafuvhalo a zwe ra zwi wana nge. Amen. So iwe kori u vhidzwa u tshe fresh nga tshili tsha Mudzimu tshingafha ngafha tsha u vhidza wo tou wa tenda wa swogiwa. Ma ndi u vhudze mwana, a wo ngo ḓa fhano ngauri u ya pfesesa. Hezwo ri khou hanedzana nazwo. Wo kokodzwa nga tshanḓa tsha Mudzimu uri u ḓe afha. A ngo kokodzwa ngauri wa pfesesa. Hai, thi vha u hana, vha u vhidza eni wa hana, vha u ruma eni wa hana. Ipfani ri ambe afha ri kha Samuel thoma 16. Ri kha Samuel thoma 16. Ri dovha ra vhuya afha ri tshifhinga tshi khou fhela. Amen. Ni pfe afha. Musi a tshi khuna ha wani tshithu. 16 verse 10. Samuel thoma 16 verse 10. Samuel a mbo vhudzisa Isai a ri, Ndi vhoṱhe vhana vhau vha vhatuka? Isai a ri, Ho sala murathu wavho, u khou lisa zwifuwo. Samuel a ri, Ruma muthu a yo mu vhidza, a ri nga tangi ndilo a sathu ḓa fhano. Amen. Kha ngo vhudzisa arali mutukana wavho a sa pfi vhabebi vhawe a tshi ḓo ḓa. A thi na vhana vha no tori vha no thenga vhathu funi na vhone vhane milenzhe yavho vha ruma bada vha mukegulu. Amen. Ma ndi u vhudze ṅwananga, u khou ḓivhulaya. U khou ḓivhulaya. U khou tshinyekana nḓila ya matshilo afha. A zwi nga gumi kha u hanedza mma. Zwi kha ḓi ya. Tshivhi tshi aluwa, tshi a hula, tshi kha ḓi ya phanḓa. Na mushumoni vha shamani ngo ḓo uri zwi a fana. Zwi a fana vha u fha this touch wa dzula fhasi, a huna u kha zwipotoni kana u rengisa mivhili. Future yo tshinyala yoṱhe nga mulandu uri mafhungo a bva ngei murahu. Hu vho sa pfi vhabebi. Ho Isaya tshi ruma muthu yo no mu vhidza. U a ḓivha zwa uri houḽa ṅwana u ya pfa. U ḓo ḓa. Amen. Na iwe ṅwananga, hu na ipfi ḽe ḽa u vhidza ngei uri i ḓa hafha. U ḓo wana phaṱhutshedzo. Amen. O vhidzwa Davida a swika, o vha a sa ḓivhi tshithu. Na iwe wo vhidzwa wa swika, wo vha u sa ḓivhi tshithu. Hu na muvhidzi o farela tshiṅwe phaṱhutshedzo ine ya nga vha i fanaho na vhutshilo hau hoṱhe. Amen. Wa ḓo vhudza vhathu wa ri hei ndo vha nda dzi thavhani tshidzivhe ndi sa ḓivhi tshithu, matomboni a u tshimbilei hune nḓila ya hone ngo uri u i fare u thoma wa tou vhudzisa zwavhuḓi, ee goloi ndi kha ḓi i funa, ya ṱhukukana ya tenge tshidzivhe ndi tou itani. Amen. Mara ngori tshanḓa tsho vhidza huna thai yo vhofhaho afha, iḓa iḓa u ḓo u pfe, u ḓo dzhia future, u ḓo dzhia vhumatshelo hau. Muṱani wau khou vhonala tshengelo re kha vhabebi vhau. Mudzimu kha ngo vala heḽo ho vhuṱhuphea uri muṱani wau, ngori arali a sa u ḓodza u ṱhuphea u khou ya phanḓa, arali a sa u ḓodza u shaya u khou ya phanḓa, arali a sa u ḓodza malwadze a family ya hau a khou ya phanḓa. Mara zwino wo vhidzwa, wo vhidzwa, hu na tshivhidzelwa, hu na tshivhidzelwa tshe vha vhidzelwa tshone tshine a u tshi ḓivhi, tshine nga no matshelo nga ri nga tsho gwagwagwa, wa ri gwagwagwa nga tsho ṅwananga, u ḓo bva u tshi lila u tshi afhala phanḓa u ya ndo vha ndi sa zwi ḓivhi, kharali ndi zwi ḓivhi. Amen. Nga ndimanyana kharali ndi songo tshi khou ndi tshinye tsha tshiṅwe kha vhuno kharali ndi zwi ḓivhi. Kharali ndi zwi ḓivhe uri Yehova u ya mpfuna, vhona nṋe nda ndi tshi ḓo vha ndo no mu tenda kale kale. Zwino nṋe ndi tshi elelwa maḓuvha e nda fhedza ndo tshimbila ndi tshi ṱoḓa Mudzimu, ndo tshimbila, ndo tshimbila. khou lila dzinḓila dzanga dzoṱhe ndo tshimbila ndi tshi lilela Mudzimu Ndo tshimbila ndo tshimbila ndi tshi khou lila dzinḓila dzanga dzoṱhe madzuloni a u tshimbila na Mudzimu. Haleluya, haleluya. U si pfa muṅwe mutshimbili u khou lila uri ndo tshimbila ndi tshi lila dzinḓilani dzanga dzoṱhe, ndo tshimbila ndi tshi lila ndi tshi tambula, kharali ndi zwi ḓivhi nda ḓo songo to ralo. Amen. Vhananga, ndi khou ni vhudza, arali ndi a ni betshela uri arali na sa dzhia ivangeli, zwi tevhelaho ndi zwezwo. U ḓo humbula wo dzula hu na muṅwe ṅwananyana wo ḓa kha nṋe tshiṅwe tshifhinga wa mmbudza zwa uri heyi ivangeli ndi nga si tshe ndi nga si ndi tshe mutakwana wanga nga mulandu wa ivangeli, a mbo ḓi ṱuwa. Mara zwi ngei phanḓa ndi tshi vho tou zwi pfa ndi bvumo, u vho humbula murahu, no reverse gear. Amen. Arali Mudzimu o u vhidza nga lufuno lwawe lungafhangafha, a u posa tshanḓa tshawe hanengei muṱani wa hau, wa dzula tshanḓani tshawe, a u kokodza u ḓisa nḓuni khetho yau, u ḓo u wane phaṱhutshedzo yau. Iwe wo swika fhano wa ri a thina ndavha nazwo, wa vha khou gidima gidima na vhatukana afho, u sokou founela vhatukana na vhasidzana afho, e ṅwananga, e ṅwananga, vhutshilo vhu kha ḓi ya phanḓa. Wa ya sibadela u ḓo wana vhasadzi vhavhuḓi, vhanna vhavhuḓi, vho vula vhudzele, vho ambara maphampasi. Madzipfunzo dzo ḓala, vhukleve ho ḓala, dzinyambo dzo ḓala, mara wo ambara maḽeri zwino. And a u ḓi bvuli uri u ambare maḽeri. A u nga ḓisi toilet u fula musi ya toilet woṱhe, u khou tou itiwa nga vhaṅwe vhathu. U munna muhuluhulu wa no khou tambudzwa nga vhana vhaṱukuṱuku, u mukegulu muhuluhulu wa no khou tambudzwa nga vhatukana vhaṱukuṱuku. Vha mushumoni wavho vha na ndavha, vha vula maḽeri vha tshi u ambadza maṅwe. Vhathu a no nyadzea no fana nawo, a no tsitswa tshirunzi no fana nawo. Amen. Kha zwiralo zwazwo mara na mutshidzi hoyu naho dzau dzo tondwa, u tshi khou tshimbila naye, u tshi tou mu ḓivha wo muṋe lwo tou ḓi ḓivhela, o fha vhuṱanzi ngo u hangwela zwivhi. A ri wani Mudzimu ngo imisa zwanḓa, hai. A ri wani Mudzimu ngo dzhoina, hai. A ri mu wani afho mulamboni Mudzimu, naho a maḓi a tshi ḓifha badi, mara a si maḓi o no tshidza vhathu. Maḓi maḓi ndi ipfi ḽone, maḓi o no tshidza vhathu hei. Amen. Wa hangwelwa zwivhi nayo ḓo thoma u tondwa, u ḓo tshimbila dzinḓila dzo fanelaho, a u nga tshimbili dzinḓila dzo tevhelela vhatukana, a u nga tshimbili dzinḓila dzo tevhelela vhasidzana. Amen. Vhaṅwe no dzula miḓini afho, vhomme vha ri nga ngomu nḓuni, wo bva nga wini wo tevhela mutukana, u khou tevhela ṅwana wa tshitema hayani, ḓuvha wo hwala tshitema imbeḓa wa ḓisa wa i beba hafha ni muhwalo wau, u tshi vho fhedza tshi vho ri vhone mma wa zwino vha ri mini hangei nda thingo wana muthu vhone. Zwi a vhavha nga maanḓa, zwi a vhavha nga maanḓa. Ndi humbula vhaṅwe mufumakadzi vha ndi tshi vha ḓivha nga maanḓa, zwa ri itea, zwa ri itea mufumakadzi vha balelwa na ripota uri vha nga ripote muthu kana vha imane khothe vha tshi khou senga mafhungo nga na ṅwana wavho uyu vho imedza na khothe zwo to switisana vhulwadze ha dzhena mbiluni na dzula dzhena mbiluni dzavho, hu tou vha vho to ḓimela so vha to ḓiwela so thi zwa mbo ḓi fhela. Mara ndi muthu wa khou mu ḓivha uri o aluwa hanefho muḓini, ndi ṅwana wau, nga maṅwe mapfi vho balelwa u mulanga ngauri iṱali muthu ya bala, mara wa balela vhabebi, wa balela na hezwi zwo kunda ṅwananga, wa balela na ipfi zwo kunda ṅwananga, a u tshena mulapfi ni ḓo vha u lafha, a huna ṅwe dokotela ni ḓo vha ilafha, ngori mbilu yau a huna muṅwe mudzimu no swika mbiluni dza vhathu. Mudzimu o fhiwa khiya dzimbilu dza vhathu vhoṱhe ndi Jesu. Yene wa mutenda u tou i vula mbilu kata, wa zwi pfa uri ya zwino ndi khou pfa mafhungo zwino, ya ndi a pfesesa ya mafhungo zwino, na uri Jesu zwino ndi a mufuna. A u posa lufuno ngori Mudzimu ndi lufuno, a u posa lufuno lwo mufuna. Amen, haleluya. Zwino khou mu vhona muṱhannga khou vhidzwa dzithavhani, khou lisa nṱha dzithavha ngei tshiṱanga tshi khou mona mona, tshi mona mona tshi tshi khou tshi sa ḓivhi zwa uri tsho hwala shango ḽoṱhe. Haleluya, haleluya. Ha ḓivhi zwa uri Isiraele ndi yawe, ha zwi ḓivhi muthu a khou dzingu mathina Isiraele yoṱhe i zwanḓani zwawe. Ndi ḓuvha ḽine a khou dzheniswa vhuhosi ha Isiraele, na iwe ṋamusi wo vhidzwa nga Mudzimu mukona zwoṱhe, a wo ngo vhidzwa nga Samuele, wo vhidzwa nga Muṋe wa vhathu uri a u ḓodze, a u ḓodzele something. Amen. Ni a ḓivha u a imba u songo tshi wana tshiḓolo tshazwo, wa tshumela u songo tshi wana tshiḓolo tshazwo. Amen. Wa funza zwomo, wa ita zwoṱhe mishumo ya nḓuni, wa bika u songo wana tshiḓolo tshazwo. Mara maḓuvha a fani so ḽa ṋamusi ḽi nga vha ḽiṅwe leli ndi nanga hafha ha bvuma uri ṋamusi u a ḓodzwa vhathu, ṋamusi u ḓodzela vhathu mishumo. Iwe wo ḓa hafha kha lushaka lwa hau a huna na muthihi yo bvelelaho. Ndi muḓi wa zwisiwana fhedzi, ndi muḓi wa matombo wa vhashingeli fhedzi, ndi muḓi wa vhahoṱa fhedzi, ndi muḓi wa zwidakwa fhedzi hoyu, ndi muḓi wa vhadziutswa fhedzi hoyu. Halleluya. Mara na musingano matsheloni kha ine tshumelo u khou ṱoḓa itiwa zwiṅwe zwithu zwine vhathu a vho ngo zwi ḓowela, zwa ḽiṱaḓulu ḽi tshi tsela vhathuni, ḽi tshi ḓodza muthu muṅwe na muṅwe, ḽi tshi mufha mushumo uyo mu fanelaho. Na nṋe ndo rali ndi funa u wana tshiṅwe tshiḓolo ndi a ipfa nazwo. U nga funza wa tshumela mara u songo ḓodzwa, wa imbelela u songo ḓodzwa. Amen. Wa dzhena tshikolo u songo ḓodzwa, wa phasa tshikolo u songo ḓodzwa, wa shuma u songo ḓodzwa. Amen. Mara nga ano matsheloni hu na zwisiwana hafha zwo ḓaho. Aleluya. Tshisiwana tsho ḓaho tshe Mudzimu a tshi soga a ri kha lushaka holu, kha heyi family ndi khetha hoyu a ḓe phanḓa nga nga ano matsheloni a wane tshiḓolo tsho mu fanelaho. U aluwa na mulilo wa Mudzimu nṱhaṱho yaho wa mushumo wo Mudzimu a u khethela wone. Zwino dzula fhasi zwavhuḓi ṅwananga, dzula fhasi u rombe, u thetshelese zwa uri muṋe wa vhathu u hone. Lunanga lwa tshiḓolo lu fani na mahosi a ḓodzwa nga tshiḓolo na nasi afha mahosi a ḓodzwa, u a ḓodzwa na vhafunzi, u ḓodzwa na vhaimbeleli, u ḓodzwa na vhane vha ḓo dzhia muḓi woṱhe wa wo shanduka u muḓi wa vha zwishai fhedzi. Halleluya. Nga u a ḓodzwa hafha nasi a takuwa na tshiḓolo yo shanduka yo shandukisa tshiimo tsha muṱani wa hau, ngauri wa tenda wa ḓodzwa yo shandukisa wa bvisa vhushai ha lushaka lwa hau. Khamusi ni lwala khenza noṱhe. Amen. Nga mulandu wa tshiḓolo tshine wa ḓo ṱuwa natsho afha, khenza muḓini wau ya tumulwa mukondo. Amen. Khamusi lushaka lune lwa vha na tshipengo nga ano matsheloni, arali iwe wa tenda iwe muthihi u ḓodzelwa family yoṱhe vha ḓo pfa iwe. Halleluya. Ngori iwe ḓuvha u sina milandu ya zwidaha zwi tshi vhuya hayani zwo kambiwa zwi vhona mmao kha vha ḓo bika vhuswa ma kha vha ḓo mpha tshelede afho ndi yo renga halo. Mara iwe nga ngomu vhukati ha family yeneyo Mudzimu a zwi vhona nna ndi nga lafha mani, ndi nga lafhisa hani afho ha itiwa heyo mvuseledzo ya ḓa fhano uri iwe mukete henewa wo ntsedzaho, henewa wo ndavhalesaho, muya wa Mudzimu uri namusi u ḓo takuwa fho tshiṅwe tshithu arali u tshi tenda. Amen. Arali u songo ḓo vhona vhathu, arali u songo ḓo vhona heyi kereke, wo ḓela mafhungo au ho vha vhuhoṱa muṱani wa hau hoṱhe na musi vha dzima. Amen. Halleluya. Kha ri vhale verse kha verse 11. Samuel chapter 16 verse 11. A ruma muthu a mu ḓisa. Ene o vha e mutswuku wa maṱo avhuḓi na tshivhumbeo tsha ndele. Vhanna vhane ndi vha vhee tshiimoni tshavhuḓi na iwe wavhuḓi, muthanga wavhuḓi, musidzana wavhuḓi, wa tshivhumbeo tshavhuḓi, wa maṱo avhuḓi phanḓa Jehova. That's why u vhidza. Amen. O vhuya u vhidza so o vhona wo fanela uri kha family ya hau hu takuwe musadzi wavhuḓi, takuwe munna wavhuḓi, takuwe muthu a re na mushumo wavhuḓi ano ḓo vha a hafhaḽa nṱha. Ma ndi u vhudze sa tshumelo ṅwana sathu ya phanḓa heyi tshumelo heyi u i sedzese ṅwana, ngauri i khou ḓo tshandukisa tshiimo, i khou ḓo shandukisa tshiimo. Arali wa nga i tenda i khou ḓo shandukisa tshiimo na vheni ni re ngafha na musi. Arali wa nga i tenda heyi tshumelo ya nasi kha tshitshavha dza tshidzimba khou ḓo shandukisa tshiimo ili ḽi a vhumbuluwa a zwa vhathu hezwi. Hai ro sokou vhidzwa ra mangala ri afha, mara ra tou fushea kha ḓengo ya haya and haya kha dziphaṱhutshedzo dza Mudzimu. Haleluya. Namusi afha ya phanḓa vhalani. Verse 12. A ruma muthu a mu ḓisa. Ene o vha mutswuku wa maṱo avhuḓi na tshivhumbeo tsha ndele. Pfani dza dzo fhiraho ho ruṅwa muthu a u ḓisa na zwino wo ruṅwa wo ḓiswa mara u ḓivhi tshivhidzelwa tshivhidzelwa khitshi. Hu na mukala wa kale we a fela tshifhambano no pfi Jesu o fola tshiḓolo nga ḽo matsheloni tshine tshi ḓo ḓodza uyo na uyo na ḓo tenda. Mapfura a phaṱhutshedzo yawe, mapfura a phaṱhutshedzo yawe, mapfura a phaṱhutshedzo yawe. Roṱhe uya nga hune ra shaya ngaho, nga hune a u ḓivhela ngaho, ngauri vhaṅwe vha fhaṱutshedzela mishumo. Amen. Musi hu tshi fhaṱiwa, hu tshi fhaṱiwa, hu tshi fhaṱiwa kha ile ya musi Salomo a tshi fhaṱa nnḓu iḽa ya Jerusalema, mishumo yoṱhe yoṱhe hu dzula vhakoni vho matsike vhazwo vhe Mudzimu a vha ḓolisela u kona zwezwo na zwa musuku vha vha tshi zwi kona vho ḓolisela vha songo ḓolisela u tshoko tshumaela. Hai, a vho ngo ḓolisela u shumela ngori vhathu vhanzhi vha gidimela hafha vhutshumeleni. Na musi a zwo ngo ralo vha ḓo ḓodzela na mishumo ine vha ḓo shuma hafha nḓuni ya Mudzimu. Vhaṅwe ndi dzimenedzhere dzibangani, vhaṅwe ndi vhoprinsipala zwikoloni, vhaṅwe vha ḓo dzhena vha ḓo ya dziphalamenndeni, vha ḓo bva hanefha. Vhaṅwe ndi vhavhusi, ndi mahosi, vha ḓo bva hanefha nga tshiḓolo tshine vha ḓo tshi wana fhano nga haya matsheloni. Vhalani. Verse 12. Verse 12. Yehova a mbo ri takuwa u mu ḓodze ndi onoyo. Verse 13. Samuele a fara luṋanga lwa tshiḓolo a mu ḓodza e vhukati ha vhakomana vhawe. Nga ḽeneḽo ḓuvha muya wa Yehova wo ḓa kha Davida wa dzula khaye. Samuele a takuwa ya Rama. Haleluya. Na na sigano matsheloni vha hone vha kona u swika mukolo wa ṱaḓulu o fara mudzio wo fanelaho wo yo ḓodza vhoṱhe vha tendaho a vha ḓodzele zwine ene muṋe a funa zwone na zwine vhone vha mu humbela uri Mudzimu anga nḓodzele hetshi, nḓodzele hetshi. Haleluya. Ngauri zwoṱhe zwi itwa zwi kona nga tendaho. Arali tshi hana, arali tshi hana, arali tshi pikisana nazwo, dzula mbilu ndi zwezwo. Bona arali wa lindela wa ri Jehova ndi uno, ndi uno Jesu musi kumushula Jesu. Haleluya. Wo dzula hanefho tshine Mudzimu anga u songo mpinga na nṋe vho ndi hanefha murena wanga na nṋe vho ndi kokovha nga magono ndi tshi ḓa phanḓa hau u tshi ḓo dzhia phaṱhutshedzo hafha lunango lwa Mudzimu lu tshi fhaṱutshedza. Haleluya. Upfi mini zwino zwino ndi nnyi ane a tenda? O zwino ndi nnyi ano ṱanganedza ehaya mafhungo a lufuno lwawe uri a hangwe we vhutshili hawe? O zwino ndi nnyi ane a tenda? Zwino ndi nnyi ano ṱanganedza haya mafhungo a lufuno lwawe uri a hangwe we vhutshili hawe?